10 urunakaw saraqpixarakiyakiri phaxsita jilat kullakanaka, kunjakisa wasitata arunt'asxapxañäni. Maynit maynikamaru q'apirt'asipxañäni, qhumant'asipxañäni jiwasanaka wakichäwixa wasitatwa, mayampwa, kutintaniraki. TV Perú ukampirusa Nacional aruskipaña uta tuqinakata jilat kullakanaka sapa qhant'atiwampi aymar arusata yatiyäwinakaxa purt'aniraki utanakam chiqawjitanakaru jilat kullakanaka. Ukxaruxa qhichwa arutsa yatiyäwinakaxa purt'anirakiw. Akiri Perú markpachanwa arunt'atapxarakta jukpacha munasiña chuymampiw jilat kullakanaka. Jallalla apana sasina sapxañäni, walja tuqiwjitanakanxa, anata urunakxa, anata phunchhäwinakxa, uruqayasipkakiw markamasinakasaxa. Patapampa suni patxawjitanakana, ch'umi uraqi chiqawjitanakan jilat kullakanaka, aka Perú markasana ukakipkaraki yaqha anqaxa marka chiqawjitanakansa. Ukanakampi qallantapxañäni jichha qhantatina jiwasanaka wakichäwi. Nayraqatsti jilat kullakanaka ch'amampi ch'amampi jiwasanaka wakichäwina p'iqinchäwinakapampi sarapxañäni. Piura sullka suyu chiqawjitanxa mä 90 maraniwa, jupawa ususxarakitayna. Ayacucho sullka suyu chiqawjitanxa auto thakiwjitanwa, mä qulluxa jaralatxarakitayna. Perú markpachanwa anata phunchhäwinaksti uruyasipkakiwa. Munat jilat kullakanaka, akiri yatiyäwixa janipuniw jawch'askhusäkiti, Piura sullka suyu chiqawjitaru purintapxañäni. Mä 90 maraniwa. Jupasti usurïnaw. Ukatxa, jichhaxa ususiñapatakixa cesárea lurapxatayna, qhan qhananxa khart'apxataynaw jilat kullakanaka. Wilamasi, jupana wilamasi taypiwjitanwa yatxatasipkixa khitipunis juparu waxllisapäna sasina. Ukchiñkamaxa, warminakana ministerio p'iqt'äwi tuqita, jupata arxatasipxañäni sasinwa amtapxaraki. Akankiwa uka yatiyäwixa. Aka manak utjipansti aka suyunx muspañjamaraki ukatsti amuyt'añapuniw wakiskarakispa. 20 maran sullkiristi usuriw jaqxantaskarakitayna ukatsti 24 semanaparuw uskarakitayna. Piura markana Santa Rosa qullañtawjitana. Jichha yuritasti janikiw khust'karakitaynt ukatsti jakañapampi tukt'ayarakitayna. Anchhitasti jucharkawin amparapan jaqxantasxarakitayna uka taypit arktxapxarakispa warmi isk'anchatakipana. Ukhamas uñtapxarakin wila masipataspawa sasina. En la Unidad de Protección Especial. Aka Unidad de Protección Especial taypitpasti nampiw wakt'asiskaraki ukhamanak utjipana. 2000 yaqt'asiskarakiw ukhamkikparaki wila masinakapas. Ukhamat medidas de protección sataki ukanakampi. Imillitataki wakt'kañataki. A fin de dictar una medida de protección a favor de la niña. Warmi Ministerio taypitpas yatiyasipxarakin Programa Nacional Aurora taypitpasa wakt'askarakispawa. Sullkirita arktañampi. Que pueden llamar a la línea 100. 100 jakhuru jawsapxarakisma ukat uka taypit aka suypachansti nakiw yanapt'atapxarakisma. Ist'atapxarakisma kuna irnaqt'äwinakampitix wakt'askaraki ukanakampi yaqt'atapxarakisma. Markamp jak'anakana. A su localidad. Teresa Carpios chikt'askan Ayuda en Acción ONG taypitpacha. Ukatsti qhanañcht'askarakin aka ñanqha urunakana. Usuris imillitanakax jilpachakiw uñstapxaraksapana. En el 2020 tuvimos más o menos como 1100. 2020 maransti niyakiw 1100 usurinakas utjkän 10 maranita 14 marankama. Ukat 2021 maransti jitxatkarakinwa 24 por cientonakampi. Eso aumentó en un 24 por ciento, alrededor de 1400. Piura markasti kimsanqallqiri sullka suyjam uñtatarakinwa sinti usuri imillitanakani. 2022 maranx MINSA taypitpasti yatiyasipxänwa. 87 sullkirinakasti ususipxasapan 11 maranit 14 marankama. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Perú marka walja chiqawjitanakanwa jalluxa purt'askakiw jilat kullakanaka. Ayacucho sullka suyu chiqawjitanxa mä auto thakiwjitanwa mä qulluxa alliratxarakitayna. Ukakipkarakiw kipka Chiclayo chiqawjitansti Jawiranakax wali ch'amampiwa jallu purintawitxa mantantaraki. Ukchinkamaxa Cañete marka chiqawjitanxa Yauyos markaru saraña chiqawjitanwa lluqma uma mantantawiw utjarakitayna. Yatxatasipkakiñäni. Qullut suchuqtawinakaw utjkarakitayna, ukat ukhamanakasti wakt'askarakitaynwa jallu sinti purjipana. Mayak suchuqtipansti awtapirinakampi ukhamkikparakiw saririnakampi. Mulljatawa jaqjatasipxarakitayna. Akhamanakasti utjkarakitaynwa Pawsa isk'a markata thakiwjitana, Pawkar del Sara Sara provinciata Ayacucho markana. Majukha pachanakatsti maquinaria pesadanakampi wakt'apxarakitayna. Pichapxarakitayna 40 luqanak. Qalanaka ukhamas ch'allanaka puritakipana. Phuqaskarakitayna autonakasti jastxapxañapataki. Yauyos markawjitan q'ayat suchuqtankarakitaynwa ukatsti uma lluqmawa sartkarakitayna carretera troncal chiqawjitan. Katawasi isk'a mark jak'an centro poblado Kanchan chiqana. Ukampi tunka tunka autonakaw sayt'atasti jaqjataskarakitayna ukhamas jathi apnaqiri autonakampi. Yaqhip awtapirinakasti aptapxarakitaynwa qalanaka saraskakiñataki. Ukat yaqhipanakasti sarakipapxarakitayna, ukat yaqhipanakasti acht'ataw jaqjatasipxarakitayna. Uka chiqaru maquinarianakaw apaskarakitayna Lima sullka suyu p'iqinchawitpach. Thakinaka pichasiñampi phuqasiñapataki. Jallusti jillpachakiw Yauyos alaxawjitansti purkarakitayna, ukat ukampix mala jawiras tataw uñjaskarakitayna. Jilarkipan patak patak hectareanakaw jani khusankarakitaynti. Uvanakamp, platan alinakampi, manzan alinakampi. Ukhamkikparakiw Santa Cruz de Flores chiqawjitas janiw khusankarakitaynti Cañete markana. Walja qhipartawinakaw utjkarakitayn qullqi tuqitsa niyakiw 8000 qullqinakas usuyatas utjkarakispa. Ukanakampi janiw khust'karakitaynti pupa uywirinakasa. Jallustinampi purkarakitayn suniwjitana Lambayeque sullka suyuna. Ukat ukampi Juana Ríos q'ayjamas jitxatkarakitaynwa Chongoyape isk'a markana. Motos lineal apirinakampi, mototaxistanakampi. Ukats camionanakasti yaqhinak tolvarus apapxarakitayna, ukat ukham jan khuspachanwa sarakipapxarakitayna. Ukhamas yatiyanipxarakin Jayanca isk'a markansti jallux inampiw puriskakirakispa, ukat ukampi leche jawiras jitxatkarakispa. Niya 50 empresa sata jarukaxa qullqichañ uñtarak. Kawkchapirakati marka markachirinakaruxa umxa apt'ayapxixa, jupanakaxa tullpakiw jaqjatasipxixa Perú markasana walja chiqawjitarakana jallu purintawita ukampirusa lluqma umaraka mantantawitxa. Ukchinkamaxa akanakatxa niya chikatan jilanixa janiwa plan de contingencia sat ukarak luqapkataynatixa juk'ampi ch'ullqinchasipxañapatakixa. Kunjamapurisa yatxatapxañäni. Uma utanakaru purki ukanakasti sayt'ataxarakinwa walja sullka suyunakana, jallu ch'amampi purintatapatxa ukakikparaki, lluqlla umanakasa ayutatapatxa, ukham janaskinak utjatapatsti, 50% ukha empresanakasti yatipxarakiwa, kunjamasti irnaqañaxi ukanak tuqitxa. Lamentablemente no son la mayoría. Chiqpachansa janiw taqpachanïkarakit, jan ukatsti niya 50% ukha empresanakas utjarakiw, jupanakax plan de contingencia ukanipta sasin, ukats yatiyäwinakapans, akiri payir wakichäwi plan de contingencia ukast utjaskiw sapxarakiw. Contingencia vigente. Akiri plan de contingencia uka tuqitsti sunas uka taypina, irnaqiristi qhanañchanirakiwa, khusa wakisiriw ukax sasina, ukhamatxa, kunjamasa markachirinakaru jaysañaxa ukanak tuqitxa, ukakikparaki, marka p'iqt'irinakampi, sullka suyu p'iqt'irinakampi, k'ataki irnaqañataki. Ukatsti, ukatakisti sapa empresasti qullqinïpxarakiwa. Si proyectamos la cantidad que debería recaudar. Amuyt'äwsinist aptapsn taqpach empresanakat, qawqha qullqinakapat utjk, ukats anchhitpachans utjask, ukanakats parlaskaraksnaw, 186000 soles qullq, ukhaw utjarakix, janaskinakat utjkasp, ukanakar jaysañataki, ukakikparak kuna janaskinakat utjkasp, ukanakatak wakichasiñatakis. Prepararse para la atención de emergencias, ¿no? Aka suyusansti 49 empresanakaw utjaraki, utanakaru uma puriyañatakixa, ukatsti jallu ch'amampi purintatapatsti, Superintendencia Nacional de Saneamiento uka taypitsti, mä wakichäwiwa inuqaraki, ukhamat k'ataki irnaqañataki, kunjamati SANAMHI uka taypit qhanañchanki ukanakatjama. Estamos hablando de que podrían ocurrir lluvias de Parlasipkaraktan, jallust ch'amampi purintarakispax, aka suyu taypi chiqawjanakan, Lima markanst parlaskaraktan, Chosica markat, alay tuqiwjanakan. Hacia arriba. SUNASS uka taypita yatxatiristi mayt'arakiwa markachirinakaru yatxatapxañapataki, kunjamasa irnaqañaxa ukanak tuqitha, kunapachansa uma katuqapxani ukats jan utjkani ukapachataki, uka kikparaki kunjamasa utanakaparu umax puriyapxani ukanak tuqitha. 25000pa jila Perú suyu markachirinakawa Sistema Integral de Salud uka taypinwa jaqhatasipxaraki k'umara suma qamasipxañapatakixa. Jichhaxa SIS uka tuqitxa patapampa suri patxaw jitanakaru, ayllu comunidad chiqaw jitanakaru purintapxañäni, ukampirusa ch'umi uraqi chiqaw jitan ayllu chiqaw jitanakarusa purintapxarakiñäni, uka chiqaw jitanakana suma markachirinaka k'umara qamasipxañapatakixa sasinwa amtapxarakitayna. Yatxatapxañäni. Hemos reducido al mínimo. Juk'aptayapxarakt kuna laphinakat luqt'añak ukanakax. Janiw munasxarakit pobre, wajchañ ukax, jan ukax pobre extremo, sinti wajchañ ukas, uka kikparaki kawkhanakan sarnaqapx ukanakas, ukats recibo ukanak apañanakas. Que tiene que llevar su recibo. Suyapxarakiwa waljani qillqantañataki Sistema Integral de Salud uka taypiru, kunjämat anchhitkamasti 25000pa ukha jaqinakawa utjarakixa. Tenemos una nueva tarea que es la... Nanakax askiw jichhax irnaqasipkaraktx, taqinir katuqañataki, ukhamat taqpachanir seguro uk churañataki, ukhamat jupanakarust k'umarañampiw puriñarakix. Con salud a ellos. Ch'umi uraqixana ayllunkirinaka uka kikparaki suni patxa chiqaxankirinaka, jupanakasti SIS uka taypinkapxarakiwa, ukhamat jichha maratakisti amtatarakiwa 300 uñjawinaka lurañataki, MIDES, Pensión 65 jan ukaxa Kunamas uka wakichaw taypinakatha. Ukatsti irnaqawi katuqawinakasti jan qullqimpikiwa lurasirakini, uka kikparaki yanapt'awinakasa ukham kikparakiwa, ukhamawa SIS uka taypina p'iqt'iristi qhanañchaniraki. Los peruanos. Perú suyu jaqinakast qullqinakampix yanapt'apxaraktanwa, impuestos uka churawinakampi. Jan ukatst usuririst, janiw qawqha qullqis churañapäkarakit. Ukhamat nanakast aski khusaw irnaqasipkaraktx markachirinak k'umarapxañapataki. Ukats jutiri pachanakans k'umarak sarnaqapxañapataki. Saludable completamente. Jichha maratakisti SIS uka taypitsti jitxatayarakiwa, 10 solisatha 25 soliskama, ukhamatha sapüru ukha qullqimpi manq'a churañataki, kawkirinakat usuripki, ukatsa usurimkuskapki jupanakataki, khaysa yuriña utawjanakana. Ukham kikparaki mä convenio, ukasa qillqantapxarakitaynawa, ukhamatha 30000 palla palla usurinakaru uka taypiru apkatañataki. Y nos hemos hecho cargo. Nanakast askiw katuqapxarakiyax taqpach Fuerzas Armadas palla palla qutunakarux, uka kikparaki kawkir jaqinakati, jan seguro ukanipki irnaqañanakapan jupanakarus, ukhamat SIS uka taypiru jupanakax makhatapxarakinix. Es acogido al SIS. Kawkiri Perú suyu jaqisti, jan ukaxa turista jaqisa, carnet de extranjería ukampisti SIS uka taypirux qillqantasipxarakispawa, ukatakisti Asegúrate e Infórmate uka aplicacionaw apaqt'asiñapäpxaraki, jan ukaxa qillqt'apxarakispawa, jawst'apxarakispawa, kunanakati pantalla taypin mistki uka taypinakatha. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munat jilat kullakanaka, kawkch'api artistas irnaqirinakati coronavirus ñanqha usumpi t'aqhist'awapxänaxa, jupanakaruwa Banco de la Nación qullqi utatsti bono rentoka 820 soleswa churarakini. Ministerio de Cultura tuqitwa qillqt'apxataynax jupanakaruwa qhan qhananxa churapxarakini. Jichha mara 30 urunaka saraqkipana marat t'aqa phaxsinxa ukürkamawa qullqixa payllataskarakini. 2400 bono sata ukhamarakaw primera lista sata nayririn qillqt'atapxchixa, jupanakaruwa qullqxa payllapxarakini, ukatxa juk'ampwa jutirinakanxa payllasipkakiniwa. Kipka bono qullq, jan ukax bono qullqi qhan qhanan katuqt'asiñ munapxsta, uka pachansti jank'akipuniwa Banco de la Nación qullqi imaña uta chiqaruxa DNI apt'asitaw sarawapxarakïta, jank'akiw uka tuqinxa qullqxa churxapxarakiyätama. Akïriwa maynïri yatiyäwi munat jilat kullakanaka, influenza aviar sat jan ukaxa jamach'inakana jurma usupasti virus sata, uka ch'iñi laq'unakaw uka usxa thuqtayaraki jilat kullakanaka. Perú markasa Larama quta qawaya ujitanakar walja jamach'inak uka kipkaraki uywanakampiw jiwarxapxaraki. Jichhaxa SERFOR uka kipkaraki SENASA tuqitxa irnaqirinakapax mayach'isipxañän ukat irnaqawxapxañäni sasinwa amtawxapxataynax. Kunanaksa jupanakax lurasipki, kunanaksa irnaqasipkixa, yatxatapxañäni. Jalir uywanakampi ukhamas yaqha sallqa uywanakampi ch'allawjitan usut thaqhatasipkipana. Inampiw irnaqañanakampi Servicio Nacional Forestal y Fauna Silvestre, SERFOR, ukhamas Servicio Nacional de Sanidad Agraria Perú markatpach, SENASA, irnaqañampi chikt'apxana. Irnaqawinakasti chikt'askarakitaynwa jan gripe aviaraxa t'uqintañapataki. Iwxasipxarakin laram qutawjitanakansti jan uywanakarux jak'aña, ukhamas uka p'iqt'añ utanakaru yatiyasiñapa. Laram qutawjitanakanti jan uywanakarusti jak'askarakispa, janiw sinti ususti sartkaspati sasin uñtapxana. Amuyapxarakin sartkarakispati jaqinakasti jani khust'apkarakispati. Ukhamkikparakiw qullqinakatsa usuyäwinakaw utjaspa sasina uñtapxana. Mimara diciembre phaxsin laram qutawjitansti yaqhip uywanakaxa usutaw uñjasipxarakitayna Piura markana ukatsti Lima markana. Walja jalir uywanakaw uka chiqansti jani khusas jaqxataskarakitaynti. Ukhamkikparakiw uywanakasti jiwarïrinakas utjkarakitaynwa, AH5N1 katkasna. Ukhamas yaqha uywanakaruw wakt'aspa sasin yatiyasipxana. SERFOR ukhamkikparakiw SENASAmpisti inampi irnaqawinakampi wakt'askarakitayna. Uñanuqaskarakitayn wallpanakarus katuspawa sasina. Irnaqawinakap taypitsti chikt'asipxarakitaynwa iwxawinakampi, uka usu qhipartaykañataki. Gripe aviarasti uywat uywaruw katkarakitayna ukhamas América chiqawjitana. Paniniw uka usti jaqxatapxarakitayn ukat jupanakasti janikiw sinti jan khust'atas uñjasipkarakitaynti. Anchhitanakamp jaqinakasti janikiw sinti katupkarakitaynti. Ukatsti uñtapxarakinwa pachas sarkarakispa ukatix katusipkakirakispa. Sinti jan khust'äwinaks apanispawa sasina. Iwxasinipxarakin laram qutawjitanakansti jan jaliri ukhamas sallqa uywanakampi wakt'aña. Amuyt'askarakitain usu jani katusiñapataki. Qhanañcht'asinipxarakin kunapachanti usut uywas uñjaskarakispa jani jak'asiñapa. Ukanak tuqitsti p'iqt'irinakaru yatiyasiñapa. Jan llankt'apxañänt ukhamasa jani yanapt'apxañänti. Ukats jan allintañ yant'apxañänt sasin iwxt'asinipxäna. Ukanakampi SENASA ukatsti SERFOR taypitwa wakt'apxarakispa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni jilat kullakanaka, yatiqäwi yatichäwi ministerio p'iqt'äwi tuqitxa yatiqañ utanakaxa en emergencia ukhamankpana sasinwa mayt'atanixa sasinwa amtapxarakitayna. Ukchikamaxa Óscar Becerra ministro p'iqt'iristi kipka consultoría sata ukanakatakixa wakisirjamarukiwa qullqixa irtatani sasinwa saraki. Yatxatapxañäni. Yatichañ yatiqaw tuqi 20% ukha yanapt'äwimpiwa phuqhachaña thaqhapxaraki. Yatichañ yatiqaw tuqi ministro Óscar Becerra jupasti Consejo de Ministros uka taypiru mä decreto de urgencia ukaw luqaraki janir yatiqañ utanak qalltki ukapachana. Para declarar emergencia ukaruw uchañarakix infraestructura educativa ukanakax ukhamat jichha mar khusaki qalltañataki. Ukakikparaki mara tukusiwitakis 1041 yatiqañ utanakas khusa tukt'ayatäxarakiñapaw irnaqañataki. Ideales. Utacht'añanaka yatiqañ utanakansti janiwa khusa utjkarakiti. Ukhamatxa 152.902 soles qullqiw munasiraki. 30.000 yatiqañ utanakansti yaqha utanakawa inuqañ munasiraki. Ukatakisti 30.902 soles qullqiwa munasirakixa. Ukatsti jichha juk'a pachatakisti thaqhasirakiwa yaqha utanakampi yatiqañ utanakawjaru yanapt'añataki. Ukatsti ukanakarusti yaqha yanapt'äwinakasti purirakiniwa. Si eso implica capacitación. Ukhamat ukxarust yatichirinakar juk'amp yaticht'äwinakas utjarakiniw yatiqañatak yanak pankanak, ukakikparak educación cívica, uka cursos kutt'anxarakiñapaw, jan ukats janiw jichhürut arumantitakik inuqt'añjamäkarakit, kunjämat munasirakiw imill yuqallanak yatiqirinak aka Perú suypachan uñt'apxañapatak kunayman sarnaqäwinakat utjki ukanak tuqit. Que somos una sociedad diversa. Ukhamat qhanañchxarakiwa aka suypachana yatiqañ utanakasti jutiri 13 uru marzo phaxsinwa qalltxanix sasina. Ukhamkikparaki Puno sullka suyunsti qalltxarakiniwa thakinaka jist'antatätapatsa. Ukatsti consultorías uka tuqitxa Becerra jupasti sarakiwa, janiti uka chiqanakana khusa irnaqapkan ukapachansti Contraloría jan ukaxa control interno uka taypinakatwa uka chiqar uñjirix sarapxanix sasina. Más que irregularidades. Ukanakast jan chiqapätapatst, janiw khuspachx irnaqapkarakit, janiw munasiñanjamäpkarakit, inaxay jupanakax kamachirjamas irnaqasipkch, jan ukatst mä punkut mantapx, yaqha punkuts mantapx, ukatx consultor ukhama qullq katuqapx ukanakast, janiw khusäkarakitix. Es lo que yo considero inaceptable. Ukhamat qhanañcharakiwa askipachaw irnaqasipkäx sasina, kuna jan askinakasa jan utjañapataki, uka kikparaki consultorías uka taypinakatsa jan jila qullqinakas mayipxañapataki. Yatiyawinakampi sarasipkakiñäni, Puno sullkasüjitaru jichhaxa purintapxañäni, munat jilat kullakanaka. Colegios de alto rendimiento chiqaru mantañataki, yant'añataki, proceso de admisión 2023 sata, nayrïri fase, etapa de evaluación, ukasti 26 urunaka saraqkipana akiri anata phaxsina domingo urunkaniwa, sasinwa yatiqäwi yatichäwi ministerio p'iqt'äwi tuqitxa yatiyanipxaraki. Puno sullka suyu chiqawjitanxa ch'axwa sayt'asiwinakaw utjix, ukatwa uka urutakixa jit'ayapxarakitayna. Evaluación sata ukasti turno mañana sata alwa pachankaniwa. Postulantes aptos sata, kawkchhapi yatiqirinakati iyawsatapxänaxa, kawkinsa evaluación uk churapxät sasin sapxänaxa, uka kipkankaniw sasinsa qhanañcht'asinipxarakiwa. Akiriwa mayniri yatiyäwi, munat jilat kullakanaka, Puno sullka suyunkasipkakiñäni. Aka urunakanxa ch'axwa sayt'asiwinakaw utjaraki. Ukatwa turismo irnaqäwixa liju aynacht'atäxiw sasinwa sapxaraki. Qullqisa alluxapuniw usuyatäxi sasinsa sapxarakiwa. Kunjämas akiri yatiyäwisti yatxatapxañäni. Sayt'äwinaka, jist'antäwinaka Puno sullka suyunsti utjaskakiwa, ukhamätapatsti qullqi irtäwinakarusti jan walt'ayarakiwa, jilpachasti turismo ukampi irnaqirinakaru. Asociación Peruana de Agencia de Viaje y Turismo uka taypitsti qhanañchanirakiwa, 10 empresanakatsti kimsaqallqunisti q'ala jalaqtataw uñjasxix sasina. Ricardo Acosta, Apoviat uka taypin p'iqt'iristi qhanañchanirakiwa, ñanqhus utjatapatxa Pedro Castillo mallku gobiernopana uka kikparaki jichha ch'axwanxtäwinak utjatapatsti 80% ukha turismompi irnaqirinakasti q'ala jalantataw uñjasipxix sasina. Ukatwa waljanisti yaqha irnaqañanakarusti mayjt'ayapxaraki. Ukham kikparaki Superintendencia Nacional de Migraciones uka taypitsti qhanañchanirakiwa, enero phaxsinsti turismo mantirinakasti Puno sullka suyuru 95% ukharu jalantix sasina, janir ñanqhuspach utjkäna ukanakats sipansa. Ukham kikparaki turismo uka taypin irnaqirinakasti qhanañchanipxarakiwa, reservas turísticas Puno sullka suyuru jutañataki mayt'äwinakasti q'ala sayt'ayatäxiw sasina. Ukhamätapatsti 250,000 soles qullqiwa sapürusti jalantatäxarakispaxa. Ukham kikparaki qhanañchañasti wakisirakiwa, Virgen de la Candelaria phunchhäwi sayt'ayatatsti Cámara de Comercio uka taypitsti qhanañchanirakiwa, 230,000 soles qullqiwa willtasix sasina. Anata urunakata yatxatapxañäni, ukampirusa Puno sullka suyunkasipkakiñäni, munat jilat kullakanakampi, kunjämati uka chiqanxampi utjänaw jilat kullakanaka, anata urunaka uruqt'ayawiw sasina sapxañäni. Ukatsa ampi kunaymana suma uruqt'ayawinakas utjakipuniw akiri Perú markpachana. Kunaymana sapxañäni thuqt'äwinaka, q'uchurt'äwinakampiw anata urunak uruqt'ayapxaraki. Yaqha chiqanakampitwa yatiyäwixa purt'anirakini, yatxatapxañäni. Unxtäwinkasinsti anatäwinakampi wakt'asipxän walja thakiwjitanakana Puno markana. Comisaríakamaw purintaskarakitayna, ukat akirix plaza chiqan jaqjataskaraki, ukat khitinakati unxtapkarakitayna. Jupanakax globonakampis ukham kikparakiw espumanakampis anatxayapxarakitayna policianakaru. Ukats uka chiqan ejército taypits jaqjatasipxarakitayna. Dependencia policial anqa tuqina uñjañampi wakt'asipxarakitayna. Ukhamakipan yaqhip agentenakasti jumampis wart'apxarakitayna sayt'irinakaru. Anataskipan soldadonakasti escudonakapampi inkatasipxarakitayna, ukatsti walja k'atanakaw anatäwinakampisti wakt'askaraksapana. Ukat uka chiqan unxtirinakasti aski amuyunakampikiwa wakt'apxarakitayna. Ukchinkamasti Ayacucho markan Ocros chiqansti anata phunchhäwimpi tukt'ayxapxarakitaynwa jichha 2013 maran. Chikt'asipxarakitaynwa comparsa atipsuwinakampi. Walja provincianakat chikancht'asipxarakitayn Estadio Uchuwillka chiqawjitan. Uka chiqarusti qutu thuqt'irinakax purt'apxarakitaynwa banda tukart'irinakampi. Askpun thuqt'asipkarakitayna kunjamatix markanakapansti thuqt'asitakarakitayna jumanakarjama. Ukhamas qhispiyasiñanakampis yaqhipanakax uka chiqana wakt'apxarakispawa. Yupaychañ estampanakampis wakt'asipxarakitayna ukhamkikparakiwa. Política tuqitsti kunanakati utjkäna ukhamanakaru yatxayapxatayna. Tambogan markawjitan Churubamba chiqat Huánuco markat phuqhapxarakinwa tinkuy anatampi. Uka chiqansti chikt'asipxarakitaynwa pachpa markata ukhamas yaqha markanakata. Naranja jaqch'uksiwinakampi phuqhaskarakitayna anata phunchhäwinkasina. Arequipa markan khitinakati altiplano qhatuwjitansti aljasipkarakitayna jupanakas anata phunchhäwimpix phuqhapxarakitaynwa. Espumanakampi anatt'apxarakitayn pinturanakampi ukhamas confetinakampi. Chikt'apxarakitayn tukart'awinakampi Azángaro markan Puno markansti kuntï tukapkaraki ukanakampi. Akiriwa mayniri yatiyäwi jilat kullakanaka, anata phunchhäwinakata yatxatasipkakiñäni kunaymananakaxa utjakipuniw jilat kullakanaka. Huánuco sullka suyu chiqawjitanxa, Churubamba sullka markawjitansti, anata phunchhäw uruqt'ayapxañäni sasinwa, wali sumwa mä quqxa sayt'ayapxatayna. Uka quqaruxa mä machaq mutwa warkatapxarakitayna. Yaqhanakampsa warkatapxarakitayna munat jilat kullakanakampi. Aksti redes sociales ukat apantapxatayna. Ukat walpunwa mirantayapxatayna. Markachirinakasti walpunwa ampi musphart'apxarakitayna. Kunaymananak yaqhipanakasa qillqt'apxarakitaynawa. Jichhaxa Huaraz chiqaru purintapxañäni, anata urunakaxa uruqt'ayataskakiw, ukatwa Huaraz chiqansti 13 marani mä jisk'a iwqallax maskananakwa lurataynaxa ampi. Jisk'anakwa jilpachxa lurataynax kunjamsa lurt'atayna, kamachaskisa jichhürunakan aljaskit kunanaks luraski ampi yatxatapxañäni. Huaraz markawjitan jichha maran anat phunchhäwinakat mä yuqall wawax plastilinat ukats mirq'iyänakat jisk'a maskaranak lurt'äna, ukaw uñt'ayäna. Víctor Cabello Maguiña sutiniw, jupast 13 maraniw artes plásticanakat wali lurt'iriw. Kunjams Huaraz markawjitan jakasipxi, jall ukhamarjamaw sumpacha lurt'atax. Cruz de Mayo phunchhäwit, ukhamaraki anat phunchhäwit, qalltawipas ukats, tukt'ayawip uruqt'ayawipas. Jichhakutinx políticata uñt'atanakarus lurt'arakïna kamisas Dina Boluarte p'aqinchiriru, Pedro Castillo nayriri jach'a jiliri mallkuru, ukhamkipkraki López Aliaga Limat alcalderus. Cada año trato de... Sapa maraw nayax akhamat qhanañchañax munaraktxa. Ukhamat sapa phunchhäwinakat, sartäwinakat aka Huaraz markan utjki ukanakat. Jichha kutinst Carnaval Huarazino uka chiqana mistuniraktxa. Ukat jichha maranst machaqa máscaras ukanakaw inuxaraktxa. Kunjamatix política irnaqäwinakat sartayataki ukanakatjama. Kunjamatix anat phunchhäwirakiw Huaraz markana. Ukats kunayman saminakampi. Kunanakat utjki ukanakast taqi wakisirirakiw. De que todo se vale. Huarazinos anat phunchhäwinakax pä marapi ñanqhawspachata sayt'atäna. Jichha kutinx jupanakax sapxi, kamisas nayra maranakan uruqt'ayasipxäna, jall ukhamarjamaw kutt'añs munapxi. Ministerio de Transportes y Comunicaciones uka tuqitxa brevetes electrónicos ukanak jank'anak jank'akiamp churapxañä sasinwa amtawxapxatayna, yatxatapxañäni. Auto apnaqirinaka Piura, La Libertad, Lambayeque, Arequipa, uka kikparaki Cusco sullka suyunakatsti brevetes electrónicos ukanakasti apsupxarakispawa, qhanaki, uka kikparaki jan uñt'at jaqinakana jan yanapt'awipampi. Akira licenciatura uka wakichäwisti Ministerio de Transportes y Comunicaciones uka taypitwa lurarakini, 23 uru febrero phaxsitha, 10 uru marzo phaxskama. Akir wakichäwisti yanapt'atarakiniwa sullka suyu p'iqiñanak taypitha. Ukatsti Ministerio de Transportes y Comunicaciones uka taypitwa katuqt'apxarakini auto apnaqirinakaru, kawkhanakanti Ministerio de Transportes y Comunicaciones uka taypinakan irnaqapki ukawjanakana 10 qhipa jaratha 6 jayp'ukama. Yaqha tuqitsti kawkïrinakati examen médico conocimiento uka kikparaki manejo auto apnaqiwinakatsti aprobado ukham iyawsatapkchi, ukatsa jan juchanipkchi, qullqi manunipkchi, ukatsa MTC uka taypina casilla electrónica ukanipkchi, jupanakasti 6 solisa 70 ralampiwa Banco de la Nación uka taypirusti churañapapxaraki, ukatsa ficha médica ukasa pachankañaparakiwa, ukhamatwa brevetes electrónicos ukanakasti apsupxarakispaxa. Ukhamaw jilat kullakanaka, ukampiwa tukt'ayatäxixa jiwasaraka wakichäwixa akan qhiwa Clodomiro Landeo ukampirusa ñuqanchis wakichäwi.